Уе зӕр хорз, комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ма бон нӕ равдысты. Эпидемиологон уавӕр национ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ ӕххӕсткӕнынад. Цӕуыл ма цыд ныхас ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды? Минут фӕстӕ радзурдзыстӕм. Дарддӕр куыд кусӕм, уымӕ гӕсгӕ уже фылдӕр бынӕттӕ нӕм фӕзындженимӕ, адӕмӕн дӕр уыджени дзӕбӕх. Ӕнтыстджын къахдзӕф Хуссар Ирыстоны скуыста консервтӕ уадзыны егъау завод. Йӕ хъомыс продукцийы дӕсгай тоннӕ. Цавӕр товар уадздзысты бынаты, уый тыххӕй ӕрмӕг нӕ программӕйы. Искуыдӕм ласын сывӕллӕттӕ дӕр ӕнцон нӕу, ӕмӕ тынг ӕнӕхъӕн хъӕуӕй дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм абоны бонмӕ. Ног ӕмӕ ӕмбӕлгӕ уавӕрты Нартыхъӕу бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Бынӕттон цӕрджытӕн рауад ӕцӕг бӕрӕгбон, кадджын мадзалӕй бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг. Федерацийы Советы Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады инженерон инфраструктурӕйы райрӕзты хъӕппӕрисимӕ сразы сты. Уый тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло. Цы программӕты фарс рахӕцыдысты, уыдоны хсӕн Дзӕуджыхъӕуы дондзӕуӕн системӕйы рацарӕзты фыццаг къӕпхӕн. Ӕрӕфы районы хайгай дондзӕуӕн хӕтӕлты рацарӕзт, Донцъирӕн Урсдоны арӕзтад ахсджиаг у ногдзинӕдтӕ райдайын, Тарскӕйы ӕххӕстӕй доны хӕтӕлтӕ раивын, Ӕрыдоны та хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕнтӕ. Сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады системӕ сног кӕнын къухы куы бафта, ног технологитӕм куы рахизӕм, уӕд Цӕгат Ирыстоны цард фенцондӕр уыдзӕн, социалон-экономикон блок та райсдзӕн уӕлӕмхасӕн гӕнӕнтӕ райрӕзтӕн. Цӕгат Ирыстонӕн гомдӕр ӕмгуыст кӕндзӕн бӕстӕ егъау уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕй иуимӕ. Адӕмты хӕлардзинад Уӕрӕсейаг университетимӕ фидӕны бадзырды лыстӕгдзинӕдтыл фембӕлд рӕстӕг ныхас кодтой Сергей Меняйло ӕмӕ университеты ректор Олег Ястребов. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, документы фӕрцы фидаргонд ӕрцӕудзысты ахуырады райрӕзты фӕдыл иумӕйаг нысантӕ ӕмӕ адӕмты хӕлардзинады Уӕрӕсейаг университеты раззагдӕр проектты архайд. Сергей Меняйло ректоры ӕмӕ йӕ командӕйы фӕхуыдта республикӕ бабӕрӕг кӕнынмӕ, цӕмӕй бынаты иумӕйаг проектыл ӕрдзурой ӕмӕ сӕрмагонд гӕххӕттыл къухтӕ ӕрфыссой. Фидӕн аз ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады, социалон къабазы, ахуырады, культурӕ ӕмӕ наукӕйы кусӕндӕтты хицӕн къордты кусджыты мызд фӕфылдӕр уыдзӕн 13%. Уый инфляцийы рагагъоммӕ бӕрӕггӕнӕнтӕй ӕртӕ хатты фылдӕр у. Иннӕ аз ӕргътӕ схитдзысты 4,4%. 2026 ӕмӕ 2027 азты ноджы 4%. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ индексацигонд ӕрцӕудзысты бюджетон къабазы размӕ ӕппӕт хӕстӕ. Фидӕн азы фыццӕгӕм сентябрӕй фӕфылдӕр уыдзӕн студентты, аспирантты, ординатортӕ ӕмӕ ассистентты стипендиты фонд. Фыццӕгӕм октябрӕй та паддзахадон органты ӕмӕ ӕфсӕддонты мыздтӕ. Уыимӕ ма федералон паддзахадон кусӕндӕтты хицӕн къордты кусджытӕн 2026 азмӕ сӕ ӕфтиӕгтӕ фӕфылдӕр уыдзысты 10%, 2027 азӕй та 8% уӕлдӕр. Мызды бӕрцыл бафтдзӕн 2012 азы президенты указты цы кусджыты фӕнысан кодтой, уыдонӕн. Дзӕуджыхъӕуы дыууӕ рӕвдауӕндон ӕмӕ ӕхсӕз къорды сӕхгӕдтой карантины. Ӕхснырсӕг кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоны нымӕц фӕфылдӕр 14%. Уый тыххӕй фехъусын кодтой аппаратон ӕмбырды рӕстӕг. Амыдта йӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Ӕмткӕй райсгӕйӕ республикӕйы эпидемиологон уавӕр тӕссаг нӕу. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ медицинон кусӕндӕттӕм ӕхснырсӕджы миниуджытимӕ чи рбацӕуы, уыдоны нымӕц фӕкъаддӕр. Грипп бӕрӕггонд нӕ цӕуы. Стационарты дзӕбӕх кӕнынц 53 адӕймаджы, уыдонӕй 18 сты сывӕллӕттӕ. Ивгъуыд къуырийы 54 адӕймагмӕ рабӕрӕг коронавирус. Специалисттӕ сидынц, цӕмӕй ахуыргӕнӕндӕтты иртасой уавӕр, ӕххӕст кӕной санитарон домӕнтӕ. Во внимание взять все рекомендации Роспотребнадзора на территории республики, ну и выполнять их в полном объеме. Это касается объектов образования, объектов социально значимых, поэтому все на контроль. Ныхас ма цыд национ ӕмӕ паддзахадон программӕтӕ ӕххӕст кӕнынадыл. Цӕгат Кавказы аграрон технологон колледжы бындурыл 15 октябры байгом кӕндзысты ӕнӕпилотон авиацион системӕты практикон цӕттӕдзинады центр. Уыцы рӕстӕгмӕ райсдзысты ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, программӕ «Земский доктор»-ӕй спайда кодтой ӕххӕстӕй. Всех попрошу еще раз обратить внимание на заявочную кампанию, которая сейчас идет на территории не только нашей республики, на территории страны. Все заявки, которые мы направили на федеральный уровень, они должны быть все подтверждены. Поэтому работайте с федеральным центром активней. Также обратите внимание на работу с институтами развития. Балтӕй райдыдтой ӕнӕзакъон брондон куынӕг кӕнын. Фарста бирӕ азты дӕргъы тыхсын кодта цӕрджыты. Фӕзуат сыгъдӕг кӕнынц спецэкосервисы командӕ. Кусынц уӕззау техникӕ, самосвалтӕ ӕмӕ экскаватортӕй. Куысты рӕстӕг сӕмбӕлдысты къуылымпыдзинӕдтимӕ. Бынатмӕ зын бацӕуӕн кӕй, уымӕ гӕсгӕ архайд ӕнцон нӕу. Тагъд ын йӕ алыварс сӕвӕрдзысты бырутӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзындзӕн контейнер. Бырон дзы ласдзысты куыстуаты специалисттӕ. Цӕрджытӕн та фехъусын кӕндзысты нысангонд фӕткы тыххӕй. Хуссар Ирыстоны парахат кӕнынц хойраджы кондад. Присы хъӕуы байгом фыццаг консервон завод. Сарӕзтой йӕ бындуронӕй раздӕр ацы бынӕтты ӕрмӕст дыргъдӕттӕ уыд. Ныридӕгӕн куыстуат ӕнтыстджынӕй рӕзы. Проект сӕххӕст кӕнынӕн хорз ӕххуыс уыдысты уӕрӕсейаг банкты кредиттӕ. Заводы цавӕр продукци уадзынц ӕмӕ кӕм уӕй кӕндзысты, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Экологически чистое яблоко. Фӕткъуыты уӕййаг хуызӕн ам стыр нысаниуӕг нӕй. Сӕйрагдӕр у сӕ хӕрзхъӕддзинад, пайдадзинад ӕмӕ ад, зӕгъы Пӕрӕстаты Уырызмӕг. Уымӕ гӕсгӕ сӕ бапырх кодтой ӕрмӕст 6 хатты. Бӕлӕстӕ ӕнӕниздзинадӕн ӕвдисӕн сты сӕ цъӕх сыфтӕ. 50 гектары фӕзуатыл зайын кӕнынц фӕткъуыты 4 хуызы. Дыргъдоны бӕлӕстӕм дон хӕццӕ кӕны мӕнӕ афтӕ ӕртахгай. Фыццаг бакастӕй афтӕ кӕсы, ӕмӕ сӕм дон фаг нӕ цӕуы, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр алы тала райсы 3 литры онг дон. Цалдӕр азы размӕ та ацы бынат уыд заууат уавӕры. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй ӕнцондӕр уыд ӕппӕт бӕлӕстӕ скалын. Куыд ныззырдтой, ӕхсӕзсадтӕккам ӕмӕ мах ракалдтаиккам, ӕхсӕзсадтӕккам. Сагътаиккам нӕ сад. Фӕлӕ финансирование ӕхсӕз нӕ уыди, ахӕм финансирование. Мах, скажем, рискнули, мӕ сӕ цы нӕ бон уыди, уый сарӕзтам. Фӕлӕ специалисттӕ равзӕрстой ӕндӕр фӕндаг ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдысты. Талатӕ бахсӕстой, базылдысты сӕм ӕмӕ сӕ куысты хатдзӕгтӕ дисы ӕфтауынц. Ӕрмӕст ацы аз ӕрӕмбырд кӕндзысты 2 тоннӕйы тыллӕг. Фӕткъуытӕ баййафдзысты ссӕст, ӕрцӕудзысты хусгонд. Дзырдӕн завод дӕр ис ам, ныридӕгӕн скусын кодтой цалдӕр лини. Ацы тъӕпӕн настӕ дӕр сты бынӕттон, ӕрзадысты быдырты, цӕттӕ сӕ кӕнынц ссӕст ӕмӕ кабачковый икра кӕй хонынц, уый. Хойраг экологон ӕгъдауӕй у сыгъдӕг, ӕнӕхъацӕнтӕй. Уымӕ гӕсгӕ пайда уыдзӕн сывӕллӕтты хӕринагӕн ӕмӕ сӕкӕрниз кӕмӕ ис, уыцы адӕмӕн. Ацы цехмӕ ласынц халсартӕ, бынаты сӕ ныхсынц ӕмӕ сӕ лыстӕг кӕнынц сӕрмагонд гарзыл. Дарддӕр сӕ сфыцынц, уый фӕстӕ та упаковкӕ. Ошипӕтӕ у банкӕйӕ райдайӕн, банкӕ, этикеткӕ, крышкӕ, гофроящикӕй. Ошипӕтӕ сӕттӕ. Крышка сарӕзтам, ай у нӕ товарный знак. Товарный знак. Ма цы нысан кӕны Субира? Субира цы нысан кӕны? Нӕ мах афтӕ хъуыды кодтам. Су, су мӕ бирӕ. Ахӕм тырнындзинадимӕ та ӕнӕмӕнг уыдзӕн афтӕ. Тагъд рӕстӕджы скусын кӕндзысты апджын дыргътӕн лини. Зӕгъӕм, чылауийӕ кӕнӕ ӕхсынцъыйӕ цӕттӕ кӕндзысты соус. Продукцийы хуызтӕ дӕр парахат кӕндзысты вареннӕтӕ, джемтӕ, компоттӕ. Идет знакомство так более плотное с оборудованием, с технологией людей, идет обучение персонала. У нас в этом большой опыт, очень много заводов построенных, так что, в принципе, прекрасный коллектив. Я думаю, Хорошие люди, мне очень нравится. То есть все будет как часовой механизм работать. Куыстуаты ма ацы аз ныссагътой тауинӕгты 280 000, се хсӕн пъамидор, джитъри ӕмӕ ӕндӕр халсартӕ. Ӕхсызгон та ма уый у, ӕмӕ ардӕм сӕ хомаг дӕттын сӕ бон уыдзӕн цӕрджытӕн дӕр. Ӕз дӕн технолог, ӕз кӕсын технолог, технологон процесс куыд цӕуы, уымӕ, куыд раст цӕуы, стӕй дарддӕр хай у консервный цех, уый нын у нӕма фыццаг куыст кӕм цӕуы, ахӕм цех. Фӕлӕ стӕй дарддӕр нӕ консервный цех дӕр куы скуса, уӕд мах аразджыстӕм ног салаттӕ, сӕгъджынтӕ аразджыстӕм, адджын линия дӕр нӕм уыджени, мӕ уыдоныл кусыстӕм, куыд хуыздӕр сӕ аразӕм. Мӕ сын сӕ сӕ адмӕ кӕсыстӕм, алцӕмӕ дӕр хъуамӕ хъус дарӕм мӕ хӕдонмӕ. Хуссар Ирыстоны байгом и консервон завод. Фӕзынди нӕм тынг бирӕ бынӕттӕ, ерын дӕр нӕм уже ис бынӕттӕ. Дарддӕр куыд кусӕм, уымӕ гӕсгӕ уже фылдӕр бынӕттӕ нӕм фӕзынджени, мӕ адӕмӕн дӕр уыджени дзӕбӕх. Хуссар Ирыстоны ацы проект у иунӕг уӕрӕсейаг банкты кредитты программӕйы руаджы цы завод байгом кодтой, ахӕм. Ӕдӕппӕтӕй дзы кусы 75 адӕймаджы, фӕлӕ уый нырма ӕххӕст хъомысмӕ куы рахизой, уӕд фӕллойгӕнджыты нымӕц уыдзӕн 200 фылдӕр. Присы хъӕуы консервон заводы афӕдзмӕ уадздзысты 3,25 милуан банкӕйы бӕрц консервтӕ. Сӕ товартӕ канд республикӕйы нӕ парахат кӕндзысты, фӕлӕ ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нартыхъӕуы бындурон цалцӕджы фӕстӕ байгом сывӕллӕтты рӕвдауӕндон. Уый фӕдыл сабитӕн сарӕзтой ӕцӕг бӕрӕгбон. Цин кодтой куыд кӕстӕртӕ, афтӕ сӕ ныййарджытӕ. Ӕмӕ куыд нӕ, раздӕр сӕ сӕ цоты хъуыд ӕндӕр рӕвдауӕндӕттӕм ласын. Ныр фарста иуварсгонд ӕрцыд, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Афтӕ хъӕлдзӕгӕй кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытимӕ ӕмбӕлынц чысыл уазджытыл. Мадзал байгом кӕныны фӕстӕ сабитӕн сарӕзтой цымыдисаг балц. Ногдзинӕдтӕй ӕххӕст агъуыстытӕ, хъазӕнтӕ, конструктортӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Сывӕллӕтты уайтагъд сцымыдис кодтой. Мне очень нравится садик. Я тут буду играть с друзьями. Я люблю больше мамонтов. У них такие роги большие, и они ударят вас. Да, теперь будешь с удовольствием ходить в новый садик? Да. Теперь я. Да. Будешь ходить в садик, Элина? Да. Нравится тебе? Да. Я хочу здесь в садике сидеть. Почему? Потому что сидеть меня дети отрывают. А много здесь игрушек нравится тебе, Лада? Да. Объект арӕзт ӕрцыд 1931 азы, уӕдӕй нырмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Ахуыргӕнӕндоны кусджытӕ ӕмӕ сабиты ныййарджытӕ сӕхи тыхтӕй зылдысты бӕстыхаймӕ. Рацарӕзты хъуыддаджы баххуыс кодтой бынӕттон цӕрджытӕ дӕр. Ӕрӕмбырд кодтой 500 000 соммӕ ввахс. Схорзӕхджын сӕ кодтой кады гӕххӕттытӕй. Рӕвдауӕндон Нарты хъӕуы иунӕг у. Ацы цаумӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Тынг ӕхсызгон у, не ппӕтӕн дӕр кӕй байгом стӕм, уымӕй, уымӕн ӕмӕ искуыдӕм ласын сывӕллӕттӕ дӕр ӕнцон нӕу. Ӕмӕ тынг ӕнӕхъӕн хъӕуӕй дӕр ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм абоны бонмӕ. Ӕмӕ нын абон дзӕбӕхӕй байгом сты нӕ дуӕрттӕ. Специалисттӕ куыстой ӕнӕрлӕугӕйӕ. Уымӕ гӕсгӕ объект эксплуатацийы радтой нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Уӕрӕх ахизӕнтӕ, агъуыстытӕ, хӕрӕндон, сывӕллӕттӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Абон сабитӕн рауад ӕцӕг бӕрӕгбон. Уӕвгӕ ныййарджытӕ дӕр къаддӕр нӕ цин кодтой. Раздӕр сӕ кӕстӕрты хъуыд ӕндӕр рӕвдауӕндӕттӕм ласын. Ныр зындзинӕдтӕ фӕсте аззадысты. От имени родителей я хочу выразить Ӕппӕт ныййарджыты номӕй дӕр мӕ фӕнды бузныг зӕгъын хъӕууон хӕдзарады министрадӕн, Ӕрыдоны районы администрацийӕн, куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕн. Уыимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынӕттон администрацийӕн, сывӕллӕттӕн нын ахӕм уавӕртӕ кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндон сцалцӕг кодтой национ проект Ахуырады паддзахадон программӕмӕ гӕсгӕ. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайдзысты дыууӕ къорды, бынат дзы ис 40 сабийӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Алена, Гаджиты Георгий, Такъоты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бинонты истори фыссӕм. Фыццӕгӕм поликлиникӕйы фидӕны мадӕлтӕн сарӕзтой ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕ ӕппӕтуӕрӕсеон бон. Бацӕттӕ сын кодтой фынгтӕ, радтой сын лӕвӕрттӕ, сертификаттӕ сабиты дуканимӕ. Сӕ музыкалон номыртӕй мадзал срӕсугъд кодтой Мариинаг театры труппӕ ӕмӕ зарӕггӕнӕг Тыбылты Нана. Сӕ арфӕтӕй ма сбуц кодтой дины кусджытӕ дӕр. Сыгъдӕг Ноннӕйы аргъуаны разамонӕг фыд Георги ӕмӕ пысылмӕтты удварны управленийы сӕрдары хӕдивӕг Ӕрсидты Батрадз. Ӕнхъӕлцау сылгоймӕгтӕм поликлиникӕйы уӕлдай ӕргом здахынц. Фӕстаг азты консультаци райсӕн ис ӕмбӕлгӕ лӕггӕдтӕ. Бӕрӕгбон ӕгас бӕстӕйы сбӕрӕг кӕнынц дыууӕ хатты. Ӕвдӕм апрель ӕмӕ ӕвдӕм октябры снысан ӕй кодтой бинонты афӕдзы кадӕн. Абон тынг рӕсугъд бӕрӕгбон у. Мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын поликлиникӕйӕн, ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбон кӕй скодтой. Ӕвӕццӕгӕн, алы адӕймагӕн дӕр ацы уавӕр тынг ӕхсызгон вӕййы. Йӕ зӕрдӕ йын истӕмӕйты куы барухс кӕнынц, уӕд. Мӕй та уыдис тынг ӕхсызгон хабар ӕцӕгдӕр. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕртты хъусут, хӕрзизӕр.